Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Урыстәыла Ахада Владимир Путин усутә визитла Аԥсны иҟазаара хыркәшоуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи иареи Пицундатәи хаҭалатәи реицәажәара анаҩс имҩаԥысит Аԥсны аиҳабыра реилазаареи Владимир Путини Рауль Ҳаџьымбеи реиԥылара. Пицундатәи аиԥылараҿы Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара амедицинатә ԥгаԥсеи Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа амедицинатә цхыраара рыҭареи рзы аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩын. Аиԥылара ашьҭахь Владимир Путин Аԥсны Ахада ааԥхьара ииҭеит самбо азы Шәача имҩаԥысуаз атурнир ашҟа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Владимир Путин Аԥсныҟа даауеижьҭеи ԥшьынтәуп. Урыстәыла Ахада уажәы аусутә визитла ареспублика иаҭаара зегь раԥхьа иргыланы аполитикатә ҵак ду амоуп, адунеи аҿы имҩаԥысуа агеополитикатә еиҿагыларақәа рганахьала уахәаԥшуазар. Убри азоуп Рауль Ҳаџьымбеи иареи хаҭалатәи реицәажәараан Владимир Путин инаҵшьны изиҳәаз, ҳаԥхьаҟагьы Урыстәыла Аԥсны ашәарҭадареи ахьыԥшымреи иргарантны иаанхоит ҳәа. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра раԥхьаӡа иазхазҵаз атәыла ажәҩа хырӷәӷәа араҟа ишаҳныруа. Аԥсны, Урыстәыла еиԥш, аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны ахахь иагаз адҵақәа зегьы шынанагӡо. Уи арҵабыргуеит Аԥсни Урыстәылеи агәабзиарахьчарақәа рминистрцәа Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путин иалархәны амедицинатә ԥгаԥсеи Урыстәыла ахәышәтәырҭақәа рҟны ачымазцәа ацхыраара рзыҟаҵареи рзы аиқәшаҳаҭра рнапаҵаҩра. Уи рхы иадырхәоит Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа. Владимир Путин убасгьы ихы алаирхәт асоциалтәи аекономикатәи зҵаарақәа ирызкны Пицунда имҩаԥысыз Аԥсны аиҳабыра реилатәара. Иахьа имҩасыз аиԥылара даара ҵак ду ауп, ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟа аҿиараҿы иахьа иҳамоу аҩаӡара иҵегь арӷәӷәара, Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа, ҳаибабара, ҳаимадара, ҳаусеицураҿы ихадаранаҵаны иалукааратә иҟоуп иахьатәи рнапы зҵаҩрыз аиқәшаҳаҭра, избанзар ари аиқәшаҳаҭра иаҳнаҭоит алшара бзиақәа, ҳауаажәлар аҳақьым цхыраара роура Урыстәыла еиуеиԥшым ахәышәтәырҭақәа рҿы. Ари аиқәшаҳаҭра акыр шықәса ҵуан аус адулара ҳаҿижьҭеи, ҳазыԥшижьҭеи, иахьа ишыжәбаз еиԥш, аиқәшаҳаҭра аҳәынҭқарра ахадацәа рхы алархәны анапаҵаҩра мҩасит, ҳминистри Урыстәыла аминистри анапаҵаҩит. Сгәы иаанаго, дук мырҵыкәа ари аиқәшаҳаҭра аусура иалагоит, ари ашықәс нҵәаанӡа иҳауеит алшара, иахьа ҽазнык еиҭасҳәахуеит, уи аԥхьангьы исҳәахьан, иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа алшара ҳнаҭомызт, ачымазара змаз зегьы ара Аԥсны иахәҭоу ацхыраара рыҭара. Џьоукы ижәдыруеит ибзианы, ари ҳамҳәаргьы залшом, Қырҭтәылаҟа рхы дырхон, иахьатәи ҳаиқәшаҳаҭра иаҳнаҭоит алшара, Урыстәыла еиуеиԥшым ахәышәтәырҭақәа рҿы иаҳҭаху ацхыраара ҳарҭаратәы даара ҵак ду амоуп ҳәа изысыԥхьаӡо. Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путини Пицунда еицыҟарҵаз аҳәамҭаҿ даҽазныкгьы идырҵабыргит, ҩ-ҳәынҭқаррак русеицура маншәалан ишымҩаԥысуа ахырхарҭақәа зегьы рҟны. Наши встречи носят регулярный характер, что свидетельствует о привилегированном характере межгосударственных отношений Абхазии и России, о прочных связях союзничества и стратегического партнерства между нашими государствами и народами. Нынешняя встреча с президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным традиционно прошла в дружественной и конструктивной атмосфере, была чрезвычайно полезной с точки зрения общих интересов Абхазии и России. Мы обсудили все наиболее важные вопросы двусторонней повестки дня. Конечно, в первую очередь мы обсуждали вопросы социально-экономического развития Абхазии. Как известно, Российская Федерация оказывает большую финансовую помощь по линии инвестиционной программы и по другим каналам, что позволяет нам реализовывать значимые инфраструктурные проекты, развивать экономику, строить дороги и коммуникации, возводить объекты социальной значимости. В нынешнем году объем финансирования в рамках инвестиционной программы превысит 2,5 миллиарда рублей. Мы с президентом Абхазии провели действительно обстоятельные, в доверительном ключе переговоры. 9 лет назад, как известно, после драматических событий Россия признала независимость Абхазии и Южной Осетии, и с тех пор проделана большая работа и достигнуты значимые результаты в вопросах укрепления государственности республик. Абхазия — важный партнер и союзник России, с которым нас объединяют общая история и духовное родство. Россия будет и дальше содействовать социально-экономическому развитию Абхазии, надежно обеспечивать ее безопасность, оказывать всемерную политическую поддержку. Со своей стороны, абхазское руководство предпринимает последовательные шаги, нацеленные на упрочение международно-правового статуса республики. Отмечу, что в рамках тесного партнерского диалога успешно развивается взаимодействие по линии министерств и ведомств, парламентов, институтов гражданского общества. Набирают силу межрегиональные связи и контакты, гуманитарные контакты. На сегодняшней встрече особое внимание было уделено вопросам становления Абхазии в качестве современного государства с эффективной самодостаточной экономикой. На создание условий для долгосрочного устойчивого роста нацелена и инвестпрограмма, о которой только что президент говорил. Объем ее финансирования составляет на 17-19 годы около 6 миллиардов рублей. Россия традиционно является основным экономическим партнером республики. Владимир Путин Аԥсны иусутә визит анхыркәшаха, Рауль Ҳаџьымба ааԥхьара ииҭеит самбо азы Шәача имҩаԥысуаз атурнир ахь. Главный бой 21-й страны. Шәача дара дырԥылеит Урыстәыла аԥыза-министр Дмитри Медведев. Атурнир аҟны еицлабуан Урыстәылеи адунеи аҿы еизгои ркомандақәа ирылоу аспортсменцәа. Ҩ-ҳәынҭқаррак рхадацәа реиԥш арҭ аицлабрақәа ирыхәаԥшуан еицырдыруа ахокеи асыҩцәа Александр Овечкин, Евгени Малкин, Павел Буре. Уаанӡа Шәача имҩаԥысуаз ари атурнир Владимир Путин ицахәаԥшхьан Ҟазахстани, Азербаиџьани, Ермантәылеи рхадацәеи, иара убасгьы еицырдыруа аҟазара аусзуҩцәеи аспортсменцәеи. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Нала Аҩӡԥҳа иахьа имҩаԥгаз абрифинг аҿы дырзааҭгылеит Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путини нанҳәа 8 рзы имҩаԥыргаз аиҿцәажәарақәа реихшьалақәа. Иахьатәи аамҭазы Урыстәылатәи абанкқәа хԥа ркредитқәа рыбзоурала ҳара ҳҟны 10 проектк рынагӡара иаҿуп. Урҭ ақыҭанхамҩеи афатәи атуристтә хырхарҭақәа ирыдҳәалоуп. Ари апрограмма ҳекономика аҿиара акыр ишацхраауа иубаратәы иҟоуп. Аиԥылараан убасгьы иалацәажәеит аинвестициатә агентра иатәу акредитқәа 3 миллиард мааҭк рҟынӡа арҭбаара шалшо. Убри адагьы иалацәажәеит Аԥсны амилаҭтә банк илаҟәу апроцент ала акредит алыршара азҵаара. Уи абзоурала Аԥсны абанк акапитал миллиард мааҭк рҟынӡа ишьҭыҵыр ауан. Ари азы ҳажәалагала рыдыркылеит. Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыра уи азҵаара аус адырулараны иҟоуп. Убасгьы иалацәажәеит ақыҭанхамҩатә аалыҵ аԥсуа-аурыс ҳәаа ахыгараан иақәырҵо аҳазалхратә ахә азҵаара. Иахьазы уи адолларқәа рыла ирыԥхьаӡоит. Аха уи иҭышәынтә алам ҭагылазаашьоуп, избанзар адоллар акурс аҽанаԥсахуа, аалыҵ ахәгьы аҽаԥсахуеит. Нас уи Урыстәыла ианнеиуа, ахә ҳаракхоит. Ахә аныҳаракха, иаазхәагьы маҷхоит. Убри инамаданы, аԥсуа ган ҳқыҭанхамҩатә аалыҵ аҳазалхратә ахә аурыс мааҭқәа рыла ишьақәдыргыларазы азҵаара шьҭнахит. Владимир Путин аиԥылара шцоз уи аӡбаразы изықәнагоу аусбарҭақәа адҵақәа риҭеит. Иалацәажәеит убри адагьы аԥсуа қыҭанхамҩатә аалыҵқәа аҳазалхратә адокументқәа рзеиқәыршәареи урҭ рфитосанитартә, убри адагьы иаҭаху гәаҭарақәеи Аԥсны имҩаԥысларц азҵаара. Аԥсны анҭыҵ ирго ақыҭанхамҩатә аалыҵ зегьы Урыстәыла аҳәаа ианнеиуа еиҭа агәаҭара иахысроуп. Уи акыр аамҭа агоит, насгьы атемпература аҽаԥсахуеит. Уи азын аалыҵгьы бжьысуеит, уи ахәгьы ианаруеит. Иара убасгьы аиҿцәажәарақәа раан иалацәажәон ҳтәыла ақыҭанхамҩатә техникала аиқәыршәара азҵаара. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр аҟны ахҳәаа азыруит Урыстәыла Ахада Владимир Путин Аԥсныҟа иаара инамадан Қырҭтәыла амчрақәа иҟарҵаз аҳәамҭа. Ақырҭуа политикцәеи урҭ ирыдгыло мраҭашәаратәи атәылақәеи иҟарҵаз хыԥхьаӡара рацәала аҳәамҭақәа рҟны Владимир Путин Аԥсныҟа иаара ишақәыӡбозгьы агәра дҳаргар ҳҭахуп аиԥылара шымҩаԥысыз еихьӡарала аҳәынҭқарра абжьаратә ҩаӡара ҳаракы аҟны Аԥсни Урыстәылеи русеицура акәзар, уи ишацҵахо ҳәа азгәаҭоуп ахҳәааҿы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы ишазгәарҭо ала, иҳаҩсыз амчыбжь азы Қырҭтәыла имҩаԥысуаз Кавказ азы ашәарҭара зцу НАТО арратә ҽазыҟаҵарақәа раан Америка Ахада ихаҭыԥуаҩ Майк Пенс Қырҭтәылаҟа иаара иадкыланы, Урыстәыла Ахада Аԥсныҟа иаара аҭынчратә ҟазшьа аман, уи иаԥнаҵон Аԥсны аҿиареи ашәарҭадареи рзы агарантиа ҿыцқәа ҳәа азгәаҭоуп ахҳәааҿы. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусурақәа ирыцнаҵоит Гәдоуҭа араион Приморское ақыҭан атәылахьчара аминистрра аџьаԥҳаны ҵәахырҭаҿы иҟалаз атҟәацра ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы. Абри атәы аанацҳауеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Аиқәырхаҩцәа аизгара иаҿуп аџьаԥҳаны аԥжәараан иаршәыз аԥҽыхақәа. Аџьаԥҳаны рԥыхьашәоит ахатәы ҩнқәа, абнақәа, амҩақәа рҟны, убри аҟнытә ааԥхьара ҟарҵоит агәҽанызаара аадырԥшларц. Ахқәа рыԥшаара иаҿуп Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҟәша ҷыда аусзуҩцәа. Ахҟьаԥҟьақәа раԥыхраан еизган хыԥхьаӡара рацәала еиуеиԥшым аџьаԥҳаны. Убри аан Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ааигәа иҟоу ақыҭақәа рынхацәа зегьы рахь аҳәара ҟарҵоит ашәарҭара зцу иԥжәар зылшо ахқәа рԥыхьашәар, иаразнак аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррахь адырра ҟарҵарц. Аиқәырхаҩцәа неиаанӡа урҭ рылакьысра, реиҭагара ҟалаӡом. Адырра ҟашәҵар шәылшоит абарҭ аҭелқәа рыла: 216 50 49, 911 001 112. Гәдоуҭа араион апрокуратура ашьауӷатә ус хацнаркит амчи абџьари рхархәарала амаҵуратә напынҵақәа рхырҟьаразы астатиала. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аппарат хада аусзуҩцәа Аԥсны атәылауаа Сиҷнаа, Ақаҩба, Қәырмазиа, Чхарҭба, Ладариа ахьырыпҟаз афакт азы. Ашьауӷатә ус ахацыркра ҵаҵӷәыс иаиуеит нанҳәа 6 ауха Гагратәи акаҳуажәырҭаҿ иҟалаз аимак. Амилициа аусзуҩцәа ӷәӷәала ирыпҟеит Гәдоуҭа инхо хәҩыуаак. Ааха зауз ахәышәтәырҭахь инаган. Ҳазну аамҭазы ашьауӷатә ус амҩаԥгара анапы ианҵоуп апрокуратура хада аусҭҵааратә усбарҭа ҳәа аанацҳауеит апрокуратура хада асаит. Убри инаҷыданы аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа идҵала иаԥҵоуп амаҵуратә гәаҭара. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьауӷатә ԥшаара аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, амилициа аподполковник Дмитри Плиа иганахьала аҭыԥ змаз алеишәа аилагара афактала. Агәаҭарақәа мҩаԥыргонаҵы амилициа аподполковник Плиа инапынҵақәа рынагӡара аанкылоуп. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра асаит. Тҟәарчал араион ахадараҿы имҩаԥысит изаамҭанутәи аилатәара. Уи иалахәын араион иаҵанакуа ақыҭақәа рхадацәа. Аилатәараҟны ишьҭыхыз азҵаарақәа ртәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Иаартуп араса асезон. Анхаҩы изы ари аамҭа аџьабаа зцу акоуп. Есышықәса Тҟәарчал араион иахьаҵанакуа ақыҭақәа рҟны араса асезон азы аӷьычрақәа ҟамларазы аҭыԥантәи ауааԥсыреи амилициа аусзуҩцәеи ақыҭақәа рҟны ахылаԥшрақәа мҩаԥыргон. Урҭ аусурақәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшуан. Сынтәагьы ауааԥсыра ас еиԥш иҟоу ацхыраара рҭаххозар, амилициа аусзуҩцәа аҷаԥшьарақәа рымҩаԥгара хацдыркуеит. Уи атәы иҳәеит аҩныҵҟатәи аусқәа Тҟәарчалтәи араионтә ҟәша аиҳабы Вадим Кәынџьиа. Сынтәагьы ас еиԥш иҟоу аус нап аркызар, анхаҩы изы ицхыраагӡоуп ҳәа азгәарҭеит ақыҭақәа рхадацәа. Анаҩс азҿлымҳара аман афымца лашаразы ашәахтә аизгара азҵаара. Қыҭақәак рҟны алҵшәа бзиақәа ыҟоуп. Иҟоуп иара убас аҳәара ҟазҵа сентиабр мзанӡа аамҭа рырҭарц ирықәу ашәахтә ашәаразы. Тҟәарчал араион анапхгаҩы ақыҭақәа рхадацәа рахь аҳәара ҟалҵеит, ауааԥсыра ирырҭо анхаразы азин шәҟәқәа ахылаԥшра азырулартә. Аилатәара аихшьаала ҟаҵо араион ахада иазгәалҭеит. Изаамҭанутәи аилатәара алкаақәа ҟаҵо адҵа рыҭоуп ақыҭақәа рхадацәа, иара убас Тҟәарчалтәи аҩныҵҟатәи аҟәша аиҳабы, еиҿкаазарц ақыҭақәа зегьы рҿы ахылаԥшратә гәыԥқәа. Ари есышықәса иҟаҳҵон, абри араса аизгара аамҭа анааиуа, анхацәа ауадаҩрақәа рмоурц азыҳәан, дара рынхарҭа ҭыԥқәа рыхьчоит амилициа аусзуҩцәа алархәны. Иара убасгьы ақыҭа ахадацәа ирыдҵоуп иҵегь ахылаԥшра азырурц афымца лашара азыҳәан ашәахтәқәа реизгара. Иааидкылан иаҳхысыз амзақәа рзы Тҟәарчал араион иахьаҵанакуа Ҳҵарча ақыҭан километрак Аԥсны амҩафонд ацхыраарала ахаҳә ықәыԥсан. Амҩақәа ртәы иазааҭгыло араион анапхгара иазгәарҭеит, аԥхьаҟа ргәы ишҭоу аинвестициатә план аҳәаақәа ирҭагӡаны Агәыбедиа ақыҭан амҩа аиҭашьақәыргылара. Асмаҭ Шьакаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Шықәсык аԥхьа Отаԥ аӡиас иху ацҳа ахы аӡы иҵнаӡәӡәаауа иалагеит. Ашәарҭара ыҟоуп аӡхыҵрақәа раан ацҳа аӡы иарбгоит ҳәа. Иахьа араҟа аусурақәа хацыркын аӡиас аԥшаҳәа арӷәӷәаразы. Аԥхынтәи аамҭазы Аԥсны аԥсшьара ҳәа иаауа атуристцәа аӡәырҩы Отаԥ ақыҭа иҟоу аҳаԥқәа рахь имҩахыҵуеит. Ус иҟан Асовет Еидгыла ахаангьы. Иахьа уажәраанӡагьы Отаԥ ақыҭа Очамчыра араион аҟны зегь реиҳа аԥсшьацәа зҭаауа ақыҭоуп. Аҳаԥқәа рахь уназго ақыҭа иалсуа амҩа хадоуп. Уи адагьы ақыҭауаагьы зланыҟәо ари амҩа ауп. Амҩаду еихызҵәо аӡиас Отаԥ ихоу ацҳа ахы аӡы иҵнаӡәӡәаауа иалагеит. Иуҳәар ауеит, ари апроблема аӡбара анхацәа рзы азҵаара хадақәа ируакуп ҳәа. Мышқәак раԥхьа дара араион анапхгарахь аҳәара ҟарҵеит араҟа аԥшаҳәа арӷәӷәаразы аусурақәа рымҩаԥгаразы. Иахьа арахь иаашьҭын зымчхара ҳараку атехника ҷыда. Араҟа 500 метра инарзынаԥшуа аӡышьҭра рыцқьаны аӡиас аԥшаҳәа арӷәӷәара азгәаҭоуп. Зхы ҵнаӡәӡәаауа ацҳа акәзар, ашьапқәа рҿы бетонла иҭарҭәоу аԥшьыркцақәа шьҭарҵоит. Отаԥ ақыҭа ахада Шьалодиа Џьапуа иазгәеиҭеит, араион анапхгара рылшарақәа рыла ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны ақыҭаҿы имҩаԥго аусурақәа шмаҷым. Аӡхыҵрақәа ирыхҟьаны ацҳақәа аԥхасҭахара иаҿуп. Џьарак акәым, ҩыџьара ракәым, даара араион аҟынтәи аҳәара иҟаҳҵаз иахаҵгыланы ацхыраарақәа ҳзыҟарҵахьеит. Абар иахьа шәыла иабоит, абри даҽа ԥыҭрак знык-ҩынтә аӡы хыҵыр, абра уаҩы дзымҩамсуа, атуристцәа зымаауа, ҳаԥык акәӡам, ҩ-ҳаԥыкгьы ҳамоуп, ауаа ҭаартә еиԥш, ицартә еиԥш, иаартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟамлар, ари араион азыҳәангьы, Аԥсны азыҳәангьы, ақыҭа азыҳәангьы хәыҷык иуадаҩхон. Убри аҟынтәи, араион ахь аҳәара иҟаҳҵаз аҟынтәи, атрактор ааганы, абарҭ ацҳақәа иахьуашәшәыроу зегьы ацхыраара арҭарц, иҟарҵарц, абри азыҳәаны аусура иаҿуп, ижәбоуп. Амшқәа бзиан ицар, араҟа имҩаԥысуа аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мчыбжьык аҩныҵҟа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы ишьақәгыланы иҟоу ашоурақәа, нанҳәа мза ишазҷыдоу имиасуа, мамзаргьы аҳауа аԥхарра арбагақәа еиҳахоу атәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ҳазну аамҭазы адунеи иахьынӡанаӡааӡо еиҿагылоу аԥсабара ацәырҵрақәа ҟало иалагеит. Џьара ашоура бааԥсызар, даҽа џьара аӡхыҵрақәа зцу амш цәгьақәа ыҟоуп. Убас аҵыхәтәантәи аамҭазы Испаниа иқәынхо ауааԥсыра ааха ӷәӷәа рынаҭеит илеиз акырцх. Уи ашәарабжь сантиметрак инаӡон. Аԥкьаҭмпыл иаҟараз акырцх ааха ӷәӷәа рынаҭеит 1000-ҩыла аҭыԥантәи ауааԥсыра рынхарҭа ҭыԥқәа, ибжьнахит рҽаҩра. 380 нызқьҩык ауааԥсыра ахьықәынхо Оклахома аштат иаҵанакуа ақалақь Талса нанҳәа 5 ауха иҟалаз аԥшасра ӷәӷәатәы ҳҳәозар, ари аԥсабара ацәырҵра иахҟьаны ахәра зауз ауааԥсырагьы ыҟоуп. 11 нызқьҩык рҟынӡа афымцамч да иаанхеит, аргыларақәа рхыбрақәа рыхнахит, аԥхасҭа рнаҭеит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Алжир аҳәынҭқарраҿы акәзар, ҳазҭоу амза алагамҭа инаркны ишьақәгылаз ашоурақәа рхырҟьаны абна амцакрақәа рацәахеит. Амца мҽхакы ҭбаала аԥырхага рнаҭеит ашәаԥыџьаԥи абаҳчақәеи, урҭ ықәыблаан ацара иаҿуп. Ҳазну аамҭазы еиуеиԥшым алада Европа иаҵанакуа арегионқәа жәпакы рҿы аҭыԥ рымоуп ашоура ӷәӷәақәа. Аҳауа аԥхара 44 градус рҟынӡа инаӡоит. Уи аҵыхәтәантәи 10-шықәсатәи арбагақәа ирхыҳәҳәоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿгьы инеиԥынкылан ишоуроуп. Уи зыхҟьо аҳауа қәыӷәӷәарақәа рҽахьырыԥсахуа ауп. Урҭ аҳауа еилазаара хьшәашәарақәа аарышьҭӡом. Аҳауагәаҭаратә маҵзураҿы изларҳәаз ала, ишьақәгыланы иҟоу ашоура ҳазҭоу амза ишазҷыдоу еиԥш ицоит. Дара ражәақәа рыла, нанҳәа мзазы уаҩы иимбац ашоура ицәырҵрақәа азгәаҭаӡам. Егьырҭ ашықәсқәа ирҽырԥшны сынтәатәи арбагақәа дууп ҳәа узҳәаӡом. Ҳазҭоу амзазы аҳауа аԥхара 31 инаркны 36 градус рҟынӡа инаӡоит. Ишьақәгылаз ашоура ԥсыҽхоит ҳазҭоу амза аҩбатәи азбжазы. Ҳтәылаҿы ишьақәгылаз ашоура инамаданы ауааԥсыра лассы-ласс аԥсабараҿы рыԥсшьара аамҭа рхыргоит. Убри аан иргәалашәозароуп рыԥсы ахьыршьо аҭыԥқәа рҿы ирцәамкәа амца ааныжьра шыҟамло, уи амашәыр ахылҿиаара шалшо. Мамзаргьы ирласны амца зку агәамсам ааныжьра шшәарҭоу. Убри инамаданы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа ауааԥсыра рахь аҳәара ҟарҵоит агәҽанызаара адырԥшырц аԥсабараҿы рыԥсы аныршьо. Урыстәылантәи ааны зыԥсы зшьои, ҳара ҳауаажәлар аԥсшьара ианцо, амца мырцәакәан ианцалак иаалоит амцаркра, абна амца акуеит, ача аҳәара ҟанаҵоит, аҭаҭын мырцәакәан, амца мырцәакәан шәымцаларц. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы иҟоу ашоурақәа ауааԥсыра маҷк иаргәамҵуазаргьы, уи аԥсабара ишазҷыдоу еиԥш имҩасуеит. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла зеижә 21, ҽынла 27, 29 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.